telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Fretilin lakohi sai ai-tonka ba AMP iha remodelasaun, no mós Konfederasaun Sindikatu Traballadór Timor-Leste husu governu atu hasa'e saláriu mínimu. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, Fretilin lakohi sai ai-tonka ba AMP iha remodelasaun. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri deklara, Fretilin lakohi ona sai ai-tonka ba Aliansa Mudansa ba Progresu ka AMP, ne'ebé atu halo remodelasaun ba estrutura oitavu governu. Mari Alkatiri hato'o deklarasaun ne'e hafoin halo abertura ba aprezentasaun orsamentu bazeia ba programa preparasaun planu anuál tinan 2020, mak realiza iha Palaban Oekusi, relasiona ho isu remodelasaun ne'ebé akontese no posibilidade envolve mós membru Partidu Fretilin iha governu, hanesan esperiénsia ne'ebé hatudu ona iha sestu governu. Maibé Mari Alkatiri hateten, Fretilin la'ós hanesan oksijéniu atu salva ema moras grave, no la'ós hanesan banku de sange ba ema presiza raan nian. Tanba ne'e Mari Alkatiri prefere liu sé mak ukun tenke to'o rohan. La'ós hanesan oksijéniu ema atu mate ona tau bá. La'ós hanesan banku de sange raan, ema presiza raan ó tau de'it bá. Lae, ne'e la'ós Fretilin. Fretilin partidu ida ke boot liu ida-ne'e, iha Timor-Leste ne'e. Partidu ida ke maka liberta rai ida-ne'e. Portantu, la'ós banku de sange, la'ós balaun de oksijéniu. Se opozisaun, halo opozisaun. Sé mak ukun, ukun to'o fin. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak deklara ona katak sei halo remodelasaun ba oitavu governu. Enkuantu sosiedade sivíl no akademista sira mós fó sira-nia perspetiva katak remodelasaun nu'udar alternativa ida atu solusiona impase polítiku rai-laran. Julito Ximenes, Lamberto da Silva, GMN. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, Fretilin prontu halo diálogu hodi solusiona impase polítiku iha rai-laran. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, fó sai deklarasaun ne'e hafoin halo abertura aprezentasaun orsamentu bazeia ba programa preparasaun planu anuál tinan 2020, mak hala'o iha Palaban Oekusi. Mari Alkatiri hato'o kestaun ne'e hodi hatán mensajen Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, husi gravasaun vídeo ne'ebé aprezenta iha serimónia aniversáriu CNRT ba dala 12 foin lalais ne'e. Tuir Mari Alkatiri hateten, Fretilin sempre aseita halo diálogu atu solusiona impase polítika rai-laran, maibé la'ós modelu komanda husi leten. La iha impase ida. Ha'u hakarak bá Dili, ha'u bá Dili. Ha'u hakarak mai Oekusi, ha'u mai Oekusi. Uluk kuandu ha'u dehan tenke iha diálogu, balu dehan lakohi diálogu. Agora sira mak hakarak diálogu. Ita hein de'it, tebes duni ka, ka jogu ida karik. Fretilin sempre aseita diálogu. Mas diálogu ne'e la'ós top down. Ne'e top down la iha diálogu. Husi leten mak komanda, lae. Ita tuur hamutuk, meza redonda, ita ko'alia. Enkuantu kona-ba impase polítiku rai-laran, la'o kleur ona kuaze tinan rua liu ona. Julito Ximenes, Lamberto da Silva, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, dezenvolve Estadu Timor-Leste tenke ema ne'ebé matenek no iha kondisaun saúde ne'ebé saudavel. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hato'o lia hirak ne'e durante diálogu aberta ho povu munisípiu Viqueque, ne'ebé konsentra iha resintu administrasaun munisipál munisípiu Viqueque, Beloi. Xefe Estadu ne'e esplika, Estadu presiza duni ema matenek no saúde di'ak atu nune'e bele kompete ho nasaun sira seluk iha futuru. Ita-nia oan sira presiza edukasaun. Presiza edukasaun di'ak, ho kualidade di'ak para atu bele aban-bainrua bele sai matenek liután ita-nia aman sira, nia avó sira. Ida-ne'e mak raan ho ruin sira be uluk ne'e, sira-nia avó sira husik hela ba rai nia leten, sira presiza maka ida-ne'e. Oinsá polítika kona fali ba edukasaun nian. Polítika kona-ba edukasaun husi be ensinu báziku nian. Hodi bá to'o iha sekundária ho pré-sekundária nian, oinsá maka atu bele la'o ba oin. Universidade sira, para atu bele iha kualidade. Só matenek maka ita bele halo kompetisaun husi ho rai sira seluk ne'ebé maka bainhira ita hakarak atu halo servisu. Ou ita hakarak tama iha merkadu de traballu. Iha be rai sira seluk ita-nia matenek iha para atu bele tama. Se lae maka ida-ne'e. Tinan-tinan ita bá iha Austrália para atu bá ku'u de'it maka be ai-fuan. Nia mós la'ós dehan katak labele servisu lae. Bele. Maibé ita hakarak liu ida-ne'e tan. Ita hakarak liu ita-nia maluk sira ne'ebé maka bá iha Irlanda ka bá iha fatin sira seluk, liután saida mak sira halo agora ne'e. Ne'e dignidade boot, sira halo ho dignidade. Ita sente orgullu, ba sira-nia servisu ne'e hotu. Maibé ita hakarak maka liután ida-ne'e. Dalan ba saúde nian, ida-ne'e mós importante tebetebes. Oinsá mak ita atu bele presta saúde di'ak ba ita-nia populasaun sira, ba ita-nia oan sira, ba ita-nia inan-feton sira ne'ebé maka kous labarik sira. I ki'ikoan sira-ne'e oinsá para atu bele garante sira-nia vida ne'e di'ak. Husi ki'ik kedas para atu bele tama to'o iha edukasaun, ho sira-nia kakutak ida ke di'ak para atu bele sai matenek. Ne'e problema kona-ba polítika, kona-ba saúde nian, ne'e importante tebetebes. Ne'e iha governu nia liman para atu bele halo ida-ne'e. Maibé Prezidente da Repúblika mós labele taka matan ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka governu iha dupla responsabilidade. Responsabilidade ida halai ba iha Parlamentu Nasionál. I dupla responsabilidade ida halai, dalan ida mós halai ba Prezidente Ezekutivu, tenke halai ba Prezidente da Repúblika. Entaun, ho ida-ne'e hotu, iha presiza ita tenke oinsá mak ita atu la'o ba oin. Lori ita-nia povu nia saúde ne'e di'ak. Para atu bele harii ita-nia ekonomia. Para atu halo diversifikasaun ba ita-nia ekonomia. Maske nune'e, Prezidente Repúblika aprofunda atu atinje sidadaun ida matenek ho kondisaun saúde di'ak, tenke iha polítika di'ak hodi investe iha área edukasaun no saúde, nune'e bele dezenvolve nasaun no povu ne'e ba oin. Programa Diálogu Aberta Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ba dala uluk liu iha munisípiu Viqueque, partisipa másimu husi komunidade postu administrativu Uatulari, Uatucarbau, Ossu, Lacluta no Viqueque Vila. Tuir ajenda diálogu Prezidente Repúblika ne'e sei hala'o a kada fulan rua dala ida ba munisípiu hotu-hotu, inklui Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Eusébio de Oliveira, Aniceto Leite, GMN. Oitavu governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak sei halo investimentu barak iha Costa Sul. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Abraão de Vasconcelos, hato'o asuntu ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi diskute kona-ba kontribuisaun sistema finanseira ba implementasaun projetu sira iha Costa Sul. Enkontru ne'e nu'udar meius ida atu Primeiru-Ministru rona opiniaun husi BCTL kona-ba sistema bankária atu ajuda fasilita finansiamentu setór privadu sira iha Costa Sul, hodi hola parte iha dezenvolvimentu iha área turizmu, agrikultura, indústria petrolíferu no seluk tan. Husi Primeiru-Ministru hakarak rona oinsá Banku Sentrál nia hanoin uitoan kona-ba dezenvolvimentu iha Costa Sul. Saida mak ita-nia sistema finanseiru bele kontribui iha parte dezenvolvimentu iha área ida-ne'ebá. Ne'e bazikamente tanba ne'e mak diskusaun ohin uitoan lori tempu, tanba iha asuntu lubuk boot ida mak. Agora daudaun investimentu ita iha jalan tol iha ne'ebá, governu halo investimentu la'ós agora, mas iha planu ba futuru mós halo investimentu lubuk ida. I ida-ne'e ne'e investimentu ida presiza akompaña ho investimentu husi setór privadu sira. I se Primeiru-Ministru hakarak rona opiniaun husi Banku Sentrál, oinsá ita-nia sistema bankáriu ne'e bele ajuda fasilita finansiamentu iha setór ne'ebá. Liuliu ba setór privadu sira atu dezenvolve. Hanesan iha parte turizmu, iha parte hanesan agrikultura, indústria ki'ikoan, oinsá mak ida-ne'e bele akontese iha ne'ebá. Tanba se ita hanoin kona-ba pipeline, ita hanoin kona-ba indústria petrolíferu, ida-ne'e ne'e indústria ida ke boot. Hanesan mak ekonomia iha ne'ebá ne'e ne'e, ida ki'ikoan ne'e bele hanesan hola parte mós iha dezenvolvimentu ida hanesan ne'e. Iha diskusaun ne'e ko'alia mós prepara populasaun sira iha Costa Sul ba sira-nia asesu finanseira báziku, kréditu, mikrokréditu no servisu bankária sira seluk. Durante hasoru malu ne'e, parte rua mós ko'alia kona-ba dezenvolvimentu ekonomia iha rai-laran, planu governu ba tinan 2020, liuliu dezenvolvimentu ba setór privadu, inklui sistema garantia kréditu hodi asesu finansiamentu husi governu. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak promete sei empresta osan bainhira dada kaduaras mina mai Timor-Leste. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten governu labele foti osan husi Fundu Petrolíferu, maibé bele empresta husi fatin seluk bainhira atu dada kaduaras mai Timor-Leste. Xefe Governu Taur Matan Ruak hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru ho Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Ha'u ohin informa ba Sua Exelénsia Prezidente katak governu ninia esforsu halo konke ita labele foti osan husi Fundu Petrolíferu. ba Cadores nian ne'e, bele foti iha fatin seluk. Por ezemplu, kazu agora 930 milhões ba portu ne'e, ne'e la foti fundu. Ne'e ita foti iha fatin seluk, mas ita selu, no ita sei selu fila fali. Ho rasik obra ne'ebé, saida, projetu ne'ebé la'o, hanesan mina, fa'an mina, selu fali ida-ne'e. Ya, empresta, mas ne'e husi empreza estatál ita-nian Timor Gap, ne'ebé vokasionadu para lidera negósiu ida-ne'e ho kompañia sira seluk. Antes ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo preokupa ho osan atu dada Cadores mina mai Timor-Leste, tanba atu foti osan husi fundu ida ne'ebé, tanba fundu mina-rai nian osan hela de'it dolar amerikanu biliaun 15. Tanba ne'e, Xefe Estadu husu governu tenke buka fonte alternativu sira seluk hodi taka ba osan ne'e atu labele fó impaktu ba labarik ki'ikoan sira-nia futuru. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, atuál Prezidente Autoridade RAEOA no GSM, Mari Alkatiri, la konkorda Timor-Leste nia partisipasaun iha kampu Greater Sunrise ho maioritária. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, atuál Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ka RAEOA, Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu, ZEESM, Mari Alkatiri, hato'o deklarasaun ne'e hafoin halo abertura ba aprezentasaun orsamentu, bazeia ba programa preparasaun no planu anuál 2020, mak hala'o iha Palaban Oekusi foin lalais. Mari Alkatiri hateten, razaun la konkorda Timor-Leste nia partisipasaun ho maioritária iha kampu Greater Sunrise, tanba sei lori risku boot ba Timor-Leste. Tanba ne'e Mari Alkatiri husu ba entidade relevante sira no povu tomak labele emosaun demais, maibé tenke konta didi'ak, nune'e labele sala iha loron ikus. Mari Alkatiri mós husu ba povu tomak atu akompaña prosesu ne'e ho sentidu krítiku. Ita kuandu ko'alia saham, asoens ne'e la'ós. Ne'e ita sosa saida mak partisipasoens, inkluindu besi-tua sira iha tasi laran ne'e hotu. Ne'e mak ita sosa daudaun. Tantu la'ós asoens. Segundu, ne'e foin komesa de'it. Agora ita presiza 12 to'o 18 bilhões, mil milhões de dólares para atu konklui. Ne'e la'ós osan uitoan. Ha'u fiar katak bele iha ema barak atu la'ós ajuda, atu fó empréstimu, tusan. Ha'u fiar. Mas ha'u-nia apelu maka ne'e halo konta didi'ak ba. Se la halo konta didi'ak mak sala, aban-bainrua lalika fó sala ema seluk. Porque ha'u kuandu sala, ha'u asume. Labele emosi demais ho buat sira-ne'e. Ha'u husu ba povu tomak para labele emosi demais mós. Ita akompaña, ita-nia obrigasaun akompaña ho sentidu krítiku. Saida mak loos ita apoia, saida mak la loos ita la apoia. Sosa partisipasaun ne'e, ba ha'u, ha'u la konkorda atu ita sai fali maioritáriu. Ne'e tanba riskus ita-nian hotu. Se sosa mak 30% ne'e, ha'u konkorda. Ne'e para atu obriga konsórsiu ne'e mak atu asume riskus hotu. Agora se buat ne'e loos, ita manán barak. Mas se sala, riskus ne'e ita-nian hotu. Hakarak buat sira-ne'e hotu. Mas buat ida ita hakarak, buat ida ita atu halo, atu hetan. Ne'e buat seluk, buat rua ne'e la hanesan. Ita hakarak buat ida, mas ita tenke halo loloos para bele hetan. Enkuantu iha loron 16 fulan Abríl tinan 2019 ne'e, Timor-Leste konklui ona millaun 650 ba kompañia ConocoPhillips ho Shell, ne'ebé asina husi reprezentante espesiál Governu Timor-Leste ba asuntu petróleu, Kay Rala Xanana Gusmão, iha Singapura. Julito Ximenes, Lamberto da Silva, GMN. Adjuntu Banku Sentrál Timor-Leste informa, hahú fulan Janeiru to'o Marsu tinan ne'e, fundu petrolíferu sa'e ba dolar tokon 1.690. Venâncio Alves Maria hato'o asuntu ne'e iha serimónia lansamentu trimestrál ba fundu petrolíferu iha edifísiu Banku Sentrál Timor-Leste, Dili. Nia dehan osan ne'ebé Banku Sentrál Timor-Leste simu mai husi reseitas taxa hamutuk millaun 240,27, no osan sira-ne'e seidauk halo transferénsia ba Orsamentu Jerál Estadu, tanba seidauk iha orientasaun husi Ministra Finansas. Ohin ita lansa tan relatóriu Fundu Petróleu ba trimestre ne'ebé mak termina iha 31 Marsu 2019. Iha trimestre ne'e hatudu ita-nia fundu nia kapitál sa'e ba 16,98 bilhões. Ne'e sei inklui hela 650 milhões sira ne'ebé ita hasai tiha ona tanba ita hasai iha abríl, i relatóriu ne'e sei kobre marsu nian. Tanba ne'e mak kapitál fundu iha 16,98 bilhões. Osan reseitas ne'ebé mak ita simu mai husi taxa no royalty, totál 240,27 milhões. I osan sira ne'ebé mak sai cash flow, cash outflow, 4 milhões, kobre kustu jestaun durante trimestre ida-ne'e. I durante trimestre ne'e seidauk iha transferénsia ba Orsamentu Estadu, tanba ita seidauk simu instrusaun husi Ministériu Finansas. Durante trimestre ne'e, governu uza ona millaun 4 ba kustu jestaun no retornu karteira ou fólio hamutuk pursentu 5,90. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN. Pesoál partidu CNRT balun ladún másimu inklina iha governasaun dawalu. Bankada KHUNTO ho PLP konsidera la iha impaktu ba koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu. Asuntu ne'e deklara husi vise-xefe bankada PLP, Francisco de Vasconcelos, ba GMN iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e. Deputadu PLP ne'e afirma, desizaun ne'ebé durante ne'e sai husi koligasaun AMP, mai husi líder másimu hanesan Taur Matan Ruak, Xanana Gusmão no José Naimori, nune'e la iha impaktu ba koligasaun AMP. Tanba ne'e, membru governu husi CNRT nian ne'ebé seidauk simu pose la'ós CNRT mak sai vítima, maibé povu mak sai vítima. Povu tomak mak sai vítima. Sai vítima tanba seidauk kompleta membru governu sira. Governu tenke kompleta lalais. Tanba ne'e mak Prezidente da Repúblika to'o halo tomada de posse ona. Nomeia lalais membru governu sira-ne'e. Depois kompleta estrutura be governu nian para ezekuta orsamentu ne'ebé ke aprova tiha ona ne'e. Tanba orsamentu ne'e prevee tiha ona. Ita presiza ema, presiza membru governu sira-ne'e tenke kompleta para halo ezekusaun. Hodi halo saida? Atendimentu públiku, atendimentu ba ita-nia sidadaun sira-ne'e mak importante. Agora, sobre membru governu ne'ebé ke ida-ne'e partidu ida ne'ebé mak barak liu, ida-ne'e, ne'e ha'u ne'e la'ós problema, ne'e la'ós problema tanba desizaun hotu-hotu, ne'e, maun boot Xanana, maun boot Taur, Naimori, sira mak halo desizaun. Xefe bankada partidu KHUNTO, António Nobre hateten, la'ós AMP lakohi inklina membru CNRT iha governasaun dawalu, maibé pesoál husi CNRT maioria seidauk simu pose husi Prezidente Repúblika, inklui partidu KHUNTO nian na'in-rua. Prezidente partidu CNRT nian, ami haree ida-ne'e hanesan presaun ba nia membru sira. La iha objetivu seluk, oinsá mak atu hadi'a di'ak liután servisu atendimentu ba ita-nia populasaun sira. Ida-ne'e hanesan líder nia fó nia presaun ba atu ba nia membru sira atu bele halo knaar tuir lei, tuir regras no prosedimentu sira ne'ebé iha. Antes ne'e, Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão deklara, CNRT sai vítima iha impase polítiku rai-laran, no akuza beibeik nu'udar korruptór. Tanba ne'e, Xanana husu kuadru CNRT atu realiza kongresu estraordináriu ida iha tempu badak atu nune'e define polítika partidu iha futuru. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN. Parlamentu Nasionál konsidera matéria-prima lakon kilograma 50 ne'e responsabilidade polísia. Kazu droga ho kilograma 250 ne'ebé foin lalais polísia halo kapturasaun iha parte Aitarak Laran, tuir advogadu privadu husi arguidu ho inisiál AAP dehan katak kilograma 50 mak lakon. Relasiona ho akontesimentu ne'e, deputadu Komisaun B Parlamentu Nasionál, David Dias Ximenes Mandate hateten, ne'e responsabilidade polísia nian, tanba polísia sira mak halo kapturasaun no asegura hotu sasán hirak ne'e. Lakon fali ne'e, ne'e tenke husu fali ba polísia, ne'ebé momentu ne'ebá prende, para hatene tuir, entrega iha sé. Porque kuandu buat sira hanesan ne'e, ne'e, termu de entrega ne'e mós tenke iha. Segundu, ita-nia maluk be autór de krime ne'e hetan tiru. Ne'e asaun ida ne'ebé ita bele bolu dehan katak flagrante delitu. Mas tau fali tuir loloos ne'e, komu medida preventiva, tau kedas iha be seguransa nia fatin. Uluk mós hanesan ida be Mariña sira kaer, sira lakleur, tau tuir, ema ne'e halai lakon tan tiha. Agora ida-ne'e mós hanesan ne'e tan. Entaun, ne'e ita-nia vijilánsia mak tenke maka'as. Agora prova ona katak ita-nia vijilánsia la maka'as. Ema tama mai di'ak, i depois iha tiha ona be seguransa nia liman, lakon tan fali. Ida-ne'e responsabilidade boot. Ba ha'u-nia haree, ida-ne'e tenke husu ba komandante da polísia, para komandante polísia husu ba, fó iha ne'ebé, fó ba PCIC, fó iha SIC, Servisu de Investigasaun Kriminál. Sira tenke husu tuir buat ne'e, loos tenke submete fali ba investigasaun ida, para além de ida be autór de krime, ida-ne'e krime ida mosu tan. Halo lakon, buat ida be, bahasa Indonesia barang bukti. Ida-ne'e la iha termu máfia. Ida-ne'e iha termu ida ne'ebé desviu de materiál komprovativu. Nune'e mós deputadu Mariano Assanami Sabino husi bankada PD hateten, presiza buka tuir droga sira ne'ebé mak lakon, nune'e labele distribui fali ba ema seluk. Primeiru liu mak ne'e, buat ida ne'ebé ke prioridade, se ita dehan prioridade ba rai ida-ne'e importante liu mak ne'e, ita tenke proteje jerasaun ne'e para labele konsume ai-moruk aat sira. Tanba jerasaun ida-ne'e mak ita dehan ne'e mak jerasaun futuru, ita dehan Timor ba oin ne'e, ita haree husi jerasaun ida-ne'e. Entaun, ita tenke proteje kualkér maneira, buat hotu-hotu tenke buka dalan, labele ai-moruk aat ne'e sampai to'o ita-nia be, ita-nia jerasaun ida-ne'e bele konsume ida-ne'e. Entaun, ita se lakon hanesan ne'e tenke tau matan buat ne'e ba ne'ebé. Jangan sampai ita-nia ema mak konsume fali ida-ne'e. I depois segundu, hanoin, droga ne'e tama iha link ida ne'ebé maka internasionál. Entaun, ita kombate ida-ne'e tenke iha komitmentu ne'ebé ke Estadu nian tomak, iha PNTL, halo relasaun di'ak ho Polri Indonézia, ho mós polísia sira iha liur ne'e, para liuliu atu oinsá maka ne'e bele labele loloos to'o mai ita-nia rai. Oras ne'e kazu refere iha hela Ministériu Públiku hodi halo investigasaun. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Ajente Polísia Nasionál Timor-Leste husi Seksaun Korpu Seguransa Pesoál ho inisiál LX deskonfia baku médiku Constâncio Barreto ho kapasete. Kazu ne'e akontese iha kinta-feira, loron 2 fulan Maiu tinan ne'e, iha Sentru Saúde Comoro Dili, mais ou menus tuku 8 dadeer. Lezadu Constâncio Barreto haktuir, kazu ne'e akontese hafoin mosu diskusaun entre enfermeira no pesoál Polísia Korpu Seguransa Pesoál ka CSP, ho inisiál LXG, ne'ebé obriga enfermeira sira atu fó atendimentu lalais ba nia oan na'in-rua ne'ebé moras. Lezadu Constâncio Barreto tenta hakalma diskusaun entre parte rua, maibé elementu CSP ho inisiál LXG la simu. No kaer kapasete baku ba lezadu nia liman, rezulta kanek kaman no ameasa atu foti pistola iha uma hodi tiru médiku sira. Lezadu lamenta tebes ho akontesimentu refere no husu ba Komandante Jerál PNTL atu loke prosesu investigasaun. Ha'u koko ba atu esplika, só ke ema mai ho nervozu maka'as ona. Entaun la biban para atu esplika. Nia fó liafuan sai mai hahú liafuan tolok ona. Ha'u koko atu besik nia, atu ko'alia, atu kalma lia. Labele nafatin, nia sai ba liur, nia sai ba liur, nia hahú hakilar ona, ema komunidade, movimentu transporte mós macet ona, ema hahú barak ona, situasaun manas tan. Ha'u koko ko'alia nafatin, mai ita ko'alia, mai ita ko'alia. Nafatin nia la follow. Entaun nia tuur motór leten atu fila. Fila ona, ha'u mós fila mai iha emerjénsia laran para pelumenus se ema ruma iha katak bele esplika, oinsá buat sira-ne'e. Só ke nia fila fali husi sorin, ha'u mós sai fali husi matan, só hasoru fali nia dala ida tan. Nia tama ho motór, nia tula nia oan na'in-rua, motór nia soe hela, nia la preokupa ho nia oan na'in-rua atu monu, la preta motór monu, nia mai lori hela, soru ha'u. Soru ha'u, primeiru, tula ha'u-nia liman, mana parteira sira iha mana ne'e, mak defende ha'u, mas nia husi okos, nia tula liman. Lori fatin. Tula liman lori helm. Lori helm, mak defende nafatin ha'u. Nia hakru'uk foti helm ne'e baku tan dala ida. Iha ha'u-nia liman, iha odamatan kedas. Mana defende ha'u iha odamatan ne'e. Lakleur tama kolega enfermeiru sira, kolega tékniku aliadu sira, sira mosu tan defende. Situasaun ida-ne'e ha'u dala ruma ha'u mós mane, ha'u mós nervozu. Só ke mosu tan ema oin ona. Husi sentru, ema defende ha'u, sira atu bá oinsá para atu rezolve problema, mas husi liur, hahú mosu ona, dudu malu, dudu malu. Entaun ha'u hanoin konsiénsia rasik, di'ak liu, se bá ha'u mak sai vítima lai buat ida, importante ha'u tenke dada uluk tiha. Depois, liafuan balun ne'ebé ke sai iha sasin, iha ne'e, liafuan ida sai dehan, se imi mangame, ha'u fila ba uma lori pistola mai tiru imi-nia matan-fuan. Nakloke sai, ne'e mak buat ida, ita lori instituisaun mai para atu ameasa fali ema ida-nia direitu, ema ida-nia seguransa la. Aleinde ne'e, Xefe Sentru Saúde Comoro, Abel Barreto dos Santos, husu ba pasiente sira ne'ebé mai halo tratamentu tenke pasiénsia no labele obriga de'it médiku sira. Instituisaun atu hatete de'it katak ida-ne'e fasilidade saúde, atendimentu públiku ba ita. Ne'ebé ba sé-sé de'it ba halo atendimentu ne'e, entaun la iha komunidade. Entaun, ohin ita mai halo atendimentu ne'e, ita tenke lia regras ne'ebé maka aplika mai. Ne'ebé ba sé-sé de'it, labele atitude vandalizmu iha fasilidade saúde. Nune'e mós, Diretora Servisu Saúde Munisípiu Dili, Agostinha da Costa Saldanha Segurado, konsidera insidente ne'e hanesan ameasa boot ba profisionais saúde sira ne'ebé tuir loloos labele akontese. Ha'u-nia observasaun jerál ba iha akontesimentu ida-ne'e katak ida-ne'e sai hanesan ameasa boot ida ba iha ita-nia fasilidade saúde, i liuliu ba iha ita-nia profisionais saúde sira hotu ne'ebé mak hamahon an hodi oferese servisu saúde ne'ebé mak ba populasaun sira iha área Dom-Aleixo nian. Tuir planu, lezadu Constâncio Barreto ho nia kolega funsionáriu sira iha Sentru Saúde Comoro sei hato'o keixa ba PNTL Eskuadra Dom Aleixo, Munisípiu Dili, hodi loke prosesu investigasaun. Enkuantu to'o notísia ne'e publika, GMN seidauk hetan klarifikasaun husi Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Diretór Departamentu Komunikasaun Sosiál UNTL, Marcelino Ximenes Magno, preokupa kondisaun jornalista Timor-Leste ne'ebé kontinua moris ho saláriu mínimu. Diretór Departamentu Komunikasaun Sosiál, Marcelino Ximenes Magno, hato'o preokupasaun ne'e hafoin hala'o Marxa da Paz iha Palásiu Governu nia oin, hodi komemora Loron Mundiál Liberdade Imprensa, sesta loron 3 fulan Maiu tinan ne'e. Nia dehan, durante ne'e governu no média privadu sira seidauk fó kondisaun di'ak ba jornalista sira. Hanesan eis-jornalista, Marcelino hatene servisu jornalista nian ne'ebé la fasil. Tanba ne'e nia husu ba média na'in sira atu kria kondisaun ne'ebé dignu ba jornalista sira, liuliu fó saláriu ne'ebé merese ho sira-nia profisaun hanesan ema profisionál. Maibé buat ida, problema boot ba ita mak ne'e, ita-nia kondisaun ladún apoiu imi, ladún apoiu jornalista sira. Infraestrutura ladún apoiu jornalista sira. Fundus ladún to'o. Iha mundu tomak, buat ida jornalista ne'e, ema la hanoin ona oinsá atu moris loroloron. Tanba iha suporta maka'as tebes ba sira, sira lori hala'o sira-nia espresa sira-nia an ne'e. Maibé iha Timor, kondisaun ne'e sei seda tebes. Jornalista sira sei simu hela saláriu ida be saláriu báziku ne'e. Seidauk ida hanesan profisionál tebes. Ida-ne'e problema boot ida ba ita. Ne'ebé, hanesan eis-jornalista ida mós, ha'u sente ida-ne'e problema boot ida ba jornalista sira. Ita bele iha liberdade, maibé se infraestrutura ladún suporta, ekonomikamente ladún suporta ita, ita labele servisu maksimal. Nune'e mós Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio Guterres hateten, Konsellu Imprensa prontu atu koopera ho sindikatu jornalista sira, inklui governu, hodi dezenvolve di'ak liután kualidade jornalista sira iha futuru. Konsellu Imprensa prontu nafatin atu koopera ho asosiasaun jornalista sira, ho sindikatu sira, i mós instituisaun seluk atu kontribui ba dezenvolvimentu jornalizmu ida ne'ebé ke kualidade, krítiku i edukativu iha Timor. Prezidente Komisaun Organizadora Elias da Costa informa, la iha liberdade imprensa mak la iha demokrasia iha Timor-Leste, tanba la iha liberdade oinsá mak sidadaun sira atu espresa ninia hanoin. Ita haree iha, ita sempre fó sai média, ita haree sempre iha torturasaun, sempre iha kontra husi instituisaun balu, sempre kontra liga ba ita-nia liberdade ne'ebé maka iha. Atu dehan de'it liga ho spanduk ne'ebé maka ami halo, ita nasaun Timor-Leste adapta sistema demokrasia. Tanba sistema, se ita ko'alia kona-ba sistema demokrasia, fatór importante husi sistema demokrasia ne'e maka liberdade. Maibé, se karik bainhira ita la iha liberdade ka, la iha liberdade, la iha média Timor-Leste, maka ita sei la alkansa objetivu ne'ebé maka iha hanesan nasaun demokrátiku ida. Komemorasaun Loron Mundiál Imprensa tinan ne'e selebra ho semináriu nasionál iha UNTL, kontinua kedas ho misa iha Igreja Katedrál, long marsh husi UNTL Caicoli ba to'o Palásiu Governu oin, ne'ebé organiza husi Departamentu Komunikasaun Sosiál UNTL. Aleinde ne'e, Konsellu Imprensa mós realiza semináriu ida iha Salaun São Miguel Arcanjo, ne'ebé eis-jornalista Adelino Gomes mós sai oradór iha semináriu refere. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN. Konfederasaun Sindikatu Traballadór Timor-Leste ho traballadór sira husu governu atu hasa'e saláriu mínimu ba dolar 200. Selebrasaun Loron Mundiál Traballadór iha loron 1 fulan Maiu tinan ne'e, iha Dili, Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste, KSTL, husu governu atu hasa'e saláriu mínimu traballadór sira husi dolar amerikanu 115 ba 200, tanba ho saláriu mínimu ne'ebé durante ne'e implementa la sufisiente atu fasilita moris loroloron. Sekretáriu Jerál KSTL, Almério Vila Nova, hato'o kestaun ne'e iha Santa Cruz. Almério Vila Nova hatutan, iha tinan 2012, KSTL hato'o ona proposta ne'e ba governu atu halo revizaun ba saláriu mínimu nian, maibé to'o ohin loron seidauk iha rezultadu. Ami foti tema kona-ba promove traballu dignu no revizaun ba saláriu mínimu. Biban ida-ne'e ami hakarak hato'o ba governu para tinan ida-ne'e atu bele halo lalais ona revizaun ba saláriu mínimu. Tanba tinan-tinan ita hatene katak vida moris ne'e kontinua karun. Nesesidade folin báziku ne'e sa'e beik. Tanba ne'e maka tenke balansu ho rendimentu ne'ebé maka traballadór sira hetan. Tanba ne'e maka Estadu tenke lalais halo revizaun ba saláriu mínimu. Kuandu bainhira saláriu mínimu sa'e, kresimentu ekonomia mós sa'e. Tuir peskiza ne'ebé maka ami halo iha tinan haat liubá, saláriu mínimu ho montante 200 dólar, maka ita bele konsidera katak saláriu dignu ba ita-nia traballadór sira. Iha fatin hanesan traballadór sira husu ba governu atu tau matan ba preokupasaun traballadór sira-nian atu bele sustenta sira-nia família. Sama-sama ita lubuk ida tenke halo aniversáriu ida-ne'e komemora loron ida ohin atu ko'alia. Ko'alia tanba saláriu mínimu ba traballadór sira Timor, mínimu liu maka 115 dólar. Agora ita kompara ho nesesidade uma-kain ka familiár, 115 dólar, ne'e ita bele dehan katak ema servisu fulan ida, mas simu osan ba loron rua tolu nian. Tanba ne'e la sufisiente. Tanba ne'e ita bele dehan katak servisu fulan ida, mas bele sustenta nesesidade loron rua tolu. Tanba ida-ne'e mak ita preokupa tebes, ita hakarak hakilar nafatin ba Estadu, liuhusi Sekretáriu Estadu SEFOPE, oinsá atu haree buat ida-ne'e. Tuir estandar governu nian 115, maibé komu sira dehan aumenta ho oras lembur nian, maibé ami haree oras lembur ne'e sira viola buat barak iha ne'ebá. Ne'ebé ami sente seidauk sufisiente, tanba osan ne'ebé sira fó seidauk bele sustenta ami-nia uma laran, ami-nia nesesidade uma laran. Ya, la sufisiente. Entaun ami sente hanesan loron ida ohin ami presiza atu hato'o ami-nia preokupasaun sira-ne'e ba governu para bele ezije, ka bele hasa'e netik ami-nia saláriu, ami bele servisu ho kontente. Sasán karun, iha servisu mós barak. Ha'u husu tenke aumenta osan barak. Pelumenus osan ne'e ho servisu hanesan. Labele servisu liu fali osan ne'e, labele. Ha'u sei tuir loos servisu mak ita hatene hela katak ema barak nia servisu oin seluk, ka traballadór servisu oin seluk. Buat ne'ebé kaer barak nian tenke osan barak nian. I traballadór nian tenke osan traballadór nian, sa'e rai nian, sa'e rai nian, fase bikan nian, fase bikan nian, la'ós haruka hamutuk fali ba saláriu de 15, 115 ne'e lae. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Julião da Silva hateten, oitavu governu iha ona planu atu halo mudansa ba saláriu mínimu ba traballadór sira, maibé to'o ohin loron planu ne'e seidauk hetan aprovasaun husi Konsellu Ministru. Nafatin ita-nia lei do traballu, ba ita-nia traballadór sira, mós ba ita-nia empregadór sira, para atu sira ida-idak bele hatene sira-nia devér no direitu rasik. Para hanesan ohin ami mensiona katak traballadór ho empregadór ne'e hanesan parseiru ida ne'ebé ke importante iha merkadu. Hanoin, ita atinje ona 95%. Depois hein de'it ona aprovasaun husi Konsellu Ministru. Kuandu bainhira ami bá aprezenta Konsellu Ministru, sira bele, bainhira fó ona apresiasaun, ita bele hahú ona polítika ida-ne'e. komemorasaun Loron Mundiál Traballadór ne'e hala'o ho atividade Marcha da Paz hahú husi Santa Cruz mai iha Largo Lecidere. Eventu ne'e organiza husi Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste ho Uniaun Agrikultura Ermera ho sosiedade sivíl sira. Traballadór ne'ebé partisipa iha atividade marsa la'o ain ne'e mai husi munisípiu Likisá, Aileu no Ermera, inklui Dili. Abraão Amaral, Clementino Maia, GMN. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu informa, atuál mudansa ba saláriu mínimu traballadór sira tama iha planu, maibé sei hein aprovasaun husi Konsellu Ministru. Tuir Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Julião da Silva, katak saláriu mínimu ne'ebé mak daudaun ne'e implementa iha nasaun ne'e seidauk sufisiente ba traballadór sira hodi sustenta sira-nia moris loroloron. Tanba ne'e Julião esplika oitavu governu liuhusi SEFOPE tau ona iha planu atu aprezenta ba Konsellu Ministru molok aprova. Maske nune'e governante ne'e la esplika detalle kona-ba aumenta saláriu mínimu ne'e hira ba hira, tanba ho razaun sei iha hela prosesu diskusaun iha Konsellu Ministru. Atu oinsá maka bele sosializa nafatin ita-nia lei do traballu ba ita-nia traballadór sira, no mós ba ita-nia empregadór sira, para atu sira ida-idak bele hatene sira-nia devér no direitu rasik. Para hanesan ohin ami mensiona katak traballadór ho empregadór ne'e hanesan parseiru ida ne'ebé ke importante iha merkadu. Hanoin, ita atinje ona 95%. Depois hein de'it ona aprovasaun husi Konsellu Ministru. Kuandu bainhira ami bá aprezenta Konsellu Ministru, sira bele, bainhira fó ona apresiasaun, ne'e ita bele hahú ona polítika ida-ne'e. Ne'e depende hein kuandu bainhira Konsellu Ministru aprova ona. Iha momentu ne'ebé ke aprova ne'e duni, fó sai ona Jornál da Repúblika, ita bele lansa. Iha fatin hanesan, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, KCCITL, Oscar Lima hateten, implementasaun saláriu mínimu empregadór sira implementa ona tuir duni lei númeru 4/2012 ne'ebé estabelese iha nasaun ne'e. Saláriu mínimu ne'e, ami diskute tiha ona, uluk ami iha 2016 diskute tiha ona, ami hotu-hotu to'o iha akordu ida ona para atu oinsá mak atu bele hasa'e saláriu mínimu. Maibé, husi parte seluk mós ami ezije mós ba Sindikatu dos Trabalhadores ho Governu Timor-Leste para atu bele prepara ema ne'ebé ninia kapasidade tenke iha para atu simu saláriu mínimu. Kuandu hasa'e saláriu mínimu ne'e, ami-nia empreza sira-ne'e ami hasa'e tiha ona, bá tiha ona, mínimu ne'e balu 200, balu 200 e tal dólares. Kuandu ami haree ninia kualidade di'ak ona, nia servisu di'ak ona, ami tenke hasa'e nia vensimentu para hanesan ne'e ema seluk labele mai bolu tiha. Balu nia vensimentu 400 dólares, 300 e tal dólares. Ne'e ami hasa'e tanba nia di'ak ona, ami ta'uk nia atu bele lakon fali traballadór ne'e husi ami. Nune'e mós Sekretáriu Jerál Konfederasaun Sindikatu Traballadór Timor-Leste, José da Conceição, hateten KSTL kontinua esforsu no defende traballadór sira-nia direitu, liuliu saláriu mínimu ne'ebé implementa daudaun iha país ne'e. Ami foin daudaun iha fulan kotuk dia 16 konklui ona rekomendasaun ida kona-ba revizaun ba saláriu mínimu. Kona-ba revizaun ba saláriu mínimu ne'e, Konsellu Nasionál do Traballu kontinua servisu nafatin. Ita haree husi aspetu nesesidade vida digna traballadór sira-nian. Ita haree kona-ba hahán, hemu, hatais, uma, komunikasaun i depois informasaun ka edukasaun, komponente hitu ne'ebé ke ami deside tiha ona, tripartida. I depois mós atu haree kona-ba produtividade setór sira iha ita-nia rai-laran. Porke dala barak ema hatete dehan katak saláriu ne'e iha ligasaun forte ho inflasaun. Entretantu, loron 1 fulan Maiu dedika nu'udar loron ba traballadór no atu komemora loron importante ne'e, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu realiza semináriu loron ida iha Delta Nova. Evaristo Maris, Aniceto Leite, GMN. Parlamentu Nasionál ratifika no aprova unanimidade Akordu Kooperasaun Téknika no Programa Kooperasaun Voluntáriu Japaun ho Timor-Leste. Parlamentu Nasionál kinta-feira ne'e liuhusi plenária estraordinária aprova ona ho votus unanimidade a favór 54, kontra 0 no abstensaun 0 ba ratifikasaun akordu tékniku ho Japaun ne'ebé asina iha fulan Janeiru tinan 2005. Hafoin ratifika akordu ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru Dionísio Babo esplika rezolusaun governu fó sai kleur ona no liuhusi ratifikasaun oinsá hasai taxa ba akordu apoia gratuitamente ne'ebé governu Japaun halo ba Timor-Leste. Akordu ne'e kompostu husi apoiu tékniku ba asesores sira, konstrusaun estrada, inklui planu konstrusaun aeroportu internasionál Nicolau Lobato no seluk tan. Tuir ita-nia lei atu husu izensaun taxa ou hasai tiha taxa ne'e tenke mai husi Parlamentu. Ne'e mak ohin lori mai Parlamentu, Parlamentu mak deside. Entaun Parlamentu ratifika ona, ne'ebé ratifika ona, aprova ona, ratifika ona. Entaun komesa ba oin apoiu sira hanesan be, por ezemplu, estrada sira-ne'e. Apoiu sira ne'ebé maka fó ba ema asesór sira mai ajuda ita, ita-nia Ministériu Infraestrutura, Ministériu Agrikultura, UNTL, sira-ne'e hotu, sira la selu taxa ona mai ita, mas sira fó de'it osan. Ita-nia Parlamentu dehan ho aprovasaun ida-ne'e, informa mai ida-ne'e, desde ke informa mai, entaun imi bele la selu taxa. Maibé, se mak sasán sira lori mai fa'an ne'e labele, ne'e tenke selu nafatin taxa. Só sira ne'ebé sira fó de'it hanesan grant, hanesan apoiu, ne'e maka la selu taxa. I depois sira-nia ema sira mai servisu, ita lalika fó taxa ba sira tanba sira simu osan mós, osan ne'e sira gasta iha nafatin iha ita-nia rain. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe Amaral konfirma rezultadu ratifikasaun refere iha tempu badak sei lori ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hodi promulga no publika iha Jornál da Repúblika. Aprovasaun orsida ami sei prepara testu finál, nune'e para bele haruka ba señór Prezidente, o mais tardar aban haruka ona ba tanba ita presiza ratifikasaun akordu ida-ne'e asina tiha iha Janeiru 2005, mas kooperasaun sira la'o hela, mas ita la ratifika. Ida-ne'e maka ho governu husu mai ho karáter urjénsia uitoan prosesu ne'e, i tanba ne'e maka ami Parlamentu konsidera i hodi ajenda ba ohin, kria tiha plenária estraordinária ida para aprova, i ohin aprova duni ona i aban, ami o mais tardar aban ami haruka ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika para haruka ba, asina, haruka ba publika iha Jornál da Repúblika. Governu Timor-Leste foin iha rezolusaun rua hodi ratifika akordu kooperasaun ho Estadus Unidus Amérika no governu Japaun rasik. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN. Diretór Jerál Ajénsia de Dezenvolvimentu Nasionál, Samuel Marçal hateten, ADN rekomenda ona projetu kuaze 90 ba Ministru Obras Públikas atu halo pagamentu. Diretór Jerál Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, ADN, Samuel Marçal informa asuntu ne'e hafoin partisipa programa Grande Entrevista iha Estúdiu 2 GMN Bebora, Dili. Samuel Marçal hateten, ADN nia kompeténsia mak halo verifikasaun haree kualidade projetu iha terrenu, hodi relata ba Ministériu Obras Públikas, hodi selu tuir progresu servisu nian. Tuir Samuel, projetu sira-ne'e iha ona progresu tenke selu ona, tanba orsamentu aprovadu ona iha Parlamentu Nasionál. Kestaun balu ne'ebé ADN rekomenda ona, maibé to'o agora seidauk selu, ha'u hanoin ne'e bele husu took señór Ministru Obras Públikas, karik presiza dokumentus legais balu maka seidauk kompleta karik, tanba ne'e mak sira sei dada hela. Maibé ha'u fiar katak iha tempu badak, buat ne'ebé ke sira governu deside ona, i iha ona progresu, tenke ser selu, tanba orsamentu ne'ebé ke ba projetu sira-ne'e, iha ona aprovasaun iha Parlamentu, tenke ser selu. Tenke ser selu mak ne'e, projetus ne'ebé iha desizaun, iha kontratu, iha orsamentu, iha progresu, ida-ne'e tenke ser selu. Ida-ne'e depende ba sira-nia servisu iha terrenu. Klaru katak sira ne'ebé mezmu ke iha kontratu, maibé seidauk iha progresu iha terrenu, ita labele halo buat ida, ita labele selu. Ita tenke hatene katak ita-nia setór privadu sira mós, hotu-hotu ne'e dependénsia ba hotu iha Orsamentu Jerál Estadu. Ha'u hanoin iha projetu 143 projetus ne'ebé iha investigasaun parlamentár ne'e. Ho númeru ne'ebé ki'ikoan tebes, maka sira seidauk hanesan iha 13 ka 20 ida hanesan ne'e mak seidauk iha kontratu, ne'ebé ke ita labele selu. Mais ou menus iha númeru ne'ebé ki'ikoan tebes, maka iha kontratu, maibé seidauk iha progresu, hanesan ohin ha'u hatete ona. Maibé barak liu, maioria, mais ou menus 90 e tal projetus, ke sira iha ona kontratu, sira iha ona progresu ona iha terrenu, iha ona rekomendasaun, iha ona orsamentu, tuir loos bele selu ona. Maibé, to'o ohin loron seidauk bele selu, ha'u hanoin katak projetu-na'in sei presiza ajusta dokumentus legais balu karik, ne'e ha'u labele entende to'o ne'ebá, ha'u hanoin bele konfirma took ho ministériu kompetente para bele fó resposta ba ne'e. Tuir dadus husi ADN iha projetu 143 mak daudaun ne'e iha hela investigasaun Komisaun Inkéritu Parlamentár, no husi númeru ne'e kuaze projetu 90 mak iha ona direitu ba pagamentu. Julito Ximenes, Jacinto Fuca, GMN. Governu Timor-Leste ho Millennium Challenge Corporation realiza asina akordu ba Fundu Dezenvolvimentu Kompaktu atu hamenus kiak iha Timor-Leste. Akordu ne'e asina husi Ministru Reforma Lejizlativa no Asuntu Parlamentár, Fidelis Magalhães, ne'ebé reprezenta Governu Timor-Leste, ho Diretora ba Europa, Ázia Pasífiku no Amérika Latina, Millennium Challenge Corporation, Caroline Nguyen, iha Palásiu Governu. Millennium Challenge Corporation ho Governu Timor-Leste servisu hamutuk iha dezenvolvimentu programa kompaktu durante tinan 5, atu hamenus kiak liuhusi kresimentu ekonómiku, no haree liu ba prinsípiu dezafiu sira ne'ebé mak nasaun hasoru, hanesan asesu ba bee moos, saúde, nutrisaun, saneamentu, no dezenvolvimentu rekursus umanus. Nune'e mós akordu ne'e atu fasilita implementasaun ba dezenvolvimentu kompaktu Millennium Challenge Corporation iha Timor-Leste. Se ita haree iha akordu compact ne'ebé iha, ne'e, depois bainhira akordu ne'e ita aprezenta, iha akordu laran ne'e sei temi área saida mak ita sei halo. Agora, área ne'ebé ita halo ne'e labele naran temi por alto de'it. Maibé iha ona estudu préviu ida ke halo ona ninia impaktu ekonómiku ne'e saida, nia posibilidade ba benefísiu ne'e oinsá, se ita hetan, ita implementa apoiu ida-ne'e karik, sidadaun hira mak sei benefísiu. Buat hirak ne'e ita tenke halo estudu ida, para estudu ne'e depois informa programa ne'ebé ita eskolla sai programas ne'ebé ita sei halo ita-nia dezenvolvimentu ba. Embaixadora Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste, Kathleen Fitzpatrick hateten, ho akordu ne'e bele halo servisu tékniku importante ne'ebé nesesáriu ba dezenvolvimentu kompaktu husi Timor ba Timor. Estadus Unidus Amérika no Timor-Leste nu'udar parseiru metin, no ita espera kontinua kolabora hodi dezenvolve projetu sira ne'ebé kontribui ba kresimentu ekonómiku no lori benefísiu sira ba timoroan hotu-hotu. Ha'u fiar katak parseria longu prazu entre Estadus Unidus Amérika no Timor-Leste sei rezulta iha kompaktu transformativu ne'ebé aumenta oportunidades ba timoroan hotu-hotu. Hafoin remata asina akordu, Embaixadora Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste, Kathleen Fitzpatrick, ho nia ekipa kontinua informa ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba konklui memorandum refere. Governu Timor-Leste ho Millennium Challenge Corporation asina akordu ba implementasaun ho fundu hamutuk dolar amerikanu millaun 7 resin. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Autoridade Inspesaun Fiskalizasaun Atividade Ekonómika no Sanitária suspende indústria es krim iha Terra Santa Comoro tanba la iha karta lisensa negósiu. Iha tersa-feira, loron 30 fulan ne'e, Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Ekonomia no Sanitária, AIFAESA, halo inspesaun ba indústria es krim iha Terra Santa Comoro, no suspende atividade ne'e tanba la iha karta autorizasaun husi governu. Inspesaun ne'ebé AIFAESA hala'o bazeia ba Dekretu-Lei númeru 23/2009 no artigu 22 ne'ebé hateten katak bainhira sidadaun Timor-Leste ka estranjeiru halo negósiu ida tenke iha lisensa, maibé atividade ka indústria es krim ne'e la iha autorizasaun ka karta lisensa. Tanba ne'e maka AIFAESA suspende indústria es krim ne'e no labele kontinua halo ninia atividade tanba konsidera indústria ilegál. Ohin mai halo servisu inspesaun urjente iha fábrika es krim iha área Terra Santa ne'e. Ohin dadeer ekipa inspesaun husi AIFAESA rasik, Departamentu de Operasoens halo inspesaun iha área Becora, no mós hetan mós ba produtu es krim ne'e rasik. I sira husu ba na'in ida ba fa'an ne'e, sira hatete katak dehan sira fa'an de'it iha produtu ne'e sira halo iha área Fatuhada. No mós iha Taibesi, mas na realidade nia bosok, na'in ne'e bosok. Entaun, husi parte ne'e identifika katak fatin ida be nia halo fábrika ne'e iha área Terra Santa. Entaun, husi ne'e, husi AIFAESA rasik tanba mai to'o iha fatin refere, haree katak na'in ba fatin ne'e lakohi loke nia fatin. Entaun, AIFAESA rasik halo servisu hamutuk ho Servisu Informasaun Polísia, SIP Intelijen, para asegura para hodi mai loke fatin ida refere. Depois iha ami hein iha oras hira nia laran, depois kontaktu na'in ne'e mai duni nia loke, i nia mai haree katak iha fatin ne'e rasik, nia kona-ba nia lisensa, kona-ba nia atividade negósiu i la iha. Ne'e signifika katak nia halo produtu es krim ne'e ilegalmente. Entaun, nese prosesu ida-ne'e, medida sira-ne'e sei hetan multa ka sansaun ne'e ki'ik liu 1000 dólar i boot mai 10.000. Inklui mós ita haree rasik fatin ne'ebé mak nia halo loke fábrika ne'e la tuir nia kritéria. Fatin ne'e la ijiene. Ne'e mak ohin inspetór sira haree rasik ona katak fatin la memenuhi syarat para atu loke nia fábrika ne'e rasik. Tanba nia kondisaun fatin ba atu sirkulasaun ba nia produtu ne'e rasik la ijiéniku hotu, i no mós ba nia traballadór sira mak servisu iha ne'e, mas la iha kondisaun ne'ebé di'ak, hanesan xapeu, farda, roupa mas la iha hotu. Ida-ne'e mak sente ba la tuir regras ou lei ne'ebé mak iha. Enkuantu indústria ice cream ne'e ho ambiente ne'ebé la saudavel no la preenxe rekizitus AIFAESA nian ne'ebé estabelese iha nasaun ne'e. Entretantu, indústria ice cream ilegál ne'e na'in husi nasaun Xina. Durante ne'e timoroan na'in-tolu servisu iha indústria refere. Evaristo Maris, Batli Sarmento, GMN. Universidade Nasionál Timor-Leste, Fakuldade Edukasaun Siénsia no Umanidade, Departamentu Lian Portugés, halo abertura ba selebrasaun Loron Lian Portugés no Kultura CPLP iha Timor-Leste. Serimónia abertura ba Loron Lian Portugés ne'e hala'o iha sesta-feira, loron 3 fulan ne'e, iha resintu Departamentu Lian Portugés, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ka UNTL Dili. Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Francisco Miguel Martins hateten, loron 5 fulan Maiu hanesan loron importante ba nasaun sira membru Comunidade dos Países da Língua Portuguesa, ka CPLP, ne'ebé espalla iha kontinente lima. Nune'e ita iha Timor-Leste, iha Fakuldade de Edukasaun Artes e Umanidade, Departamentu da Língua Portuguesa, komemora loron ida-ne'e, hodi hanoin fila fali loron ida-ne'e, eventu ida importante ba lian portugés sira ne'ebé espalla iha kontinente lima, kontinente Ázia, Áfrika, Europa, Amérika, no mós Austrália. Austrália lae, kontinente haat ne'e. Reprezentante Embaixadór Portugal iha Timor-Leste, Joana Tealho, salienta katak komemorasaun ne'e importante tebes ba nasaun membru lian portugés sira, tanba lian portugés hanesan lian ne'ebé unifika kultura nasaun sira membru CPLP nian. A língua portuguesa, apesar das nossas diferenças culturais que nos individualizam, é que nos mantém unidos, é que nos mantém uma grande família que somos na CPLP. É a língua portuguesa que nos mostra que somos todos irmãos. E é esta ligação fraterna que comemoramos, que começamos hoje a comemorar, que se assinala a 5 de maio e que será comemorada durante a próxima semana. Tuir ajenda, komemorasaun ne'e sei hala'o durante semana ida, hahú husi loron 3 to'o loron 10 fulan ne'e. Iha selebrasaun Loron Lian Portugés no Kultura Rai CPLP ne'e sei preenxe ho atividade oioin, hanesan semináriu, feira ba livru portugés, aprezentasaun ba filme no dansa husi nasaun sira CPLP nian. Selebrasaun Lian Portugés no Kultura Rai CPLP ne'e organiza husi Embaixada Portugal, Instituto Camões da Cooperação da Língua, inklui UNTL no instituisaun seluk. Partisipa iha selebrasaun ne'e, aleinde reitór UNTL no reprezentante Embaixadór Portugal iha Timor-Leste, inklui mós dosente sira UNTL no estudante sira Departamentu Lian Portugés. Otaviano Gomes, Jacinto Fuca, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom dia ba ita-boot sira. Pasur malu fila fali semana oin. Adeus.